M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, ife nanu tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipasa tsiku la lero, komanso tikuti zikomo kwambiri chifukwa mwatipasa mawu a tsiku la lero atithandize kumvetsa kukoma mtima kwanu, kumvetsa chimwemwe chanu chimene mwatipasa nthawi zonse, komanso kumvetsa ukulu wanu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mutithandize ntchito imene mwatipasayi tigwire moyenerera kuti kumapeto kwa zonse tonsefe tikalandire ufumu wanu. Mukhale nafe tsiku la lero, komanso kutilimbikitsa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi kutiteteza ku zoopsa zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la MNENERI YESAYA mutu 49 ndime ya 8 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Constable Charity Pahuwa kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu mtenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 5 ndime ya 17 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Alfred Likhutcha, ACP, kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndidakusunga ndipo ndidakuthandiza kuti ukhale chipangano kwa anthu. Mawu oyamba. Mawu a buku la profeti Yesaya. Chauta akunena kuti, nthawi imene ndidakukomera mtima, ndidakuyankha, ndipo tsiku la chipulumutso ndidakuthandiza. Ndidakusunga ndipo ndidakusandutsa kuti ukhale chipangano kwa anthu, kuti ndilibwezere dziko mwakale ndi kuligawagawa dziko lowonongekale. Ndizawuza andende kuti atuluke, ndi amene ali mu mdima kuti aonekere poyera. Azapeza chakudya mphepete mwa njira, azapeza m'busa pa magomo. Sazamva njala kapena ludzu, mphepo yotentha kapena dzuwa sizidzawapsereza, chifukwa amene amawachitira chifundo azawatsogolera ndi kuwaperekeza kwa kasupe amadzi. Mapiri anga onse ndizawasandutsa njira yoyendamo, ndipo misewu yanga yayikulu ndizayikonza. Onani, anthu anga adzachokera kutali, ena kumpoto, ena kumzambwe, enanso adzachokera ku Asuwani akumwera. Imbani mokondwa, inu zolengedwa zamlengalenga, fuula ndi chimwemwe, iwe dziko lapansi. Imbani nyimbo, inu mapiri. Chauta watonthoza mtima wa anthu ake, ndi kuwamvera chifundo anthu ake ovutika. Koma anthu a ku Ziyoni adati, Chauta watisiya ife, Ambuye atiyiwala. Apo Chauta adafunsa kuti, kodi mkazi angathe kuyiwala mwana wake wapabele, osamumvera chifundo mwana wobala yemwe? Ndipotu angakhale ayiwala mwana wake, ine ayi, sindidzakuyiwalani konse. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu.
Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawawuza Ayuda kuti, Atate anga akugwira ntchito mpaka tsopano, nanenso ndikugwira ntchito. Pamenepo ndi Ayuda adankirankira kufuna kumupha. Ankati Yesu akuphwanya lamulo lokhuza Sabata, ndiponso ponena kuti Mulungu ndi Atate ake, ankazilinganiza ndi Mulungu. Tsono Yesu adati, kunena zoona, ine mwenani sindingathe kuchita kanthu pandekha, ndimangochita zimene ndikuona Atate anga akuchita. Zimene Atate amachita, Mwana amachitanso zomwezo, pakuti Atate amakonda Mwana, namuonesa zonse zimene iwo akuchita. Atate adzamuonesanso ntchito zoposa zimenezi, kuti inu muzizwe. Monga Atate amaukitsa akufa nawapatsa moyo, moteronso Mwana amapatsa moyo kwa amene Iye afuna. Atate saweruza munthu aliyense, koma adayika Mwana wake kuti akhale oweruza pa zonse. Atate amafuna kuti anthu onse azilemekeza Mwana, monga momwe amalemekeza Atate. Munthu amene salemekeza Mwana, salemekezanso Atate amene adamtuma. Ndithu ndikunenetsa kuti munthu womva mawu anga nakhulupirira Iye amene adandituma, ameneyo ali ndi moyo wosatha. Iyeyo sazengedwa mlandu, koma watuluka kale mu imfa, ndipo alowa m'moyo. Ndikunenetsanso kuti ikudza nthawi, ndipo yafika kale, pamene anthu amene ali ngati akufa adzamva mawu a Mwana wa Mulungu, ndipo amene adzawakhulupirira adzakhala ndi moyo. Monga Atate ali gwero la moyo, momwemonso adayika Mwana wake kuti nayenso akhale gwero la moyo. Ndipo adapatsa Mwanayo mphamvu yakuweruza anthu, chifukwa ndi Mwana wa Munthu. Musadabwe nazo zimenezi, pakuti ikudza nthawi pamene anthu onse amene ali m'manda adzamva mawu ake nadzatuluka. Anthu amene adachita zabwino adzauka kuti akhale ndi moyo, koma amene adachita zoyipa adzauka kuti azengedwe mlandu. Ine sindingathe kuchita kanthu pandekha, ndimaweruza monga momwe Atate andiwuzira, ndipo ndimaweruza molungama, popeza kuti sinditsata zimene ndifuna ineyo, koma zimene afuna. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero Lachitatu pa 2 April 2025, Mulungu akutiyitana kuti tidziwe ukulu wake, komanso tizindikire kukoma mtima wake kupanda malire. Kuchokera m'mawu athu oyamba, mneneri Yesaya akutiwuza kuti ndife osankhidwa ake a Mulungu, ndiwo Mulungu anatisankha kuti tigwire ntchito yake. Mulungu akutidalira ifeyo kufikira anthu osiyanasiyana kuzindikira kukoma mtima kwa Ambuye Mulungu. Ndi Mulungu amene adafuna kuti tikhale ndi moyo, ndiwo ndi Mulungu amene anatipasa mabanja athu, ndi Mulungu amene anatipasa ntchito, mabizinesi amene tili nawo, ndipo ndi Mulungu amene wapereka akatundu osiyanasiyana amene ife tili nawo. Pozindikira ukulu wa Mulungu, ife tikuyenera kukhala anthu oyamika Mulungu nthawi zonse. Ndipo ndi Mulungu amene amasankha anthu kuti akhale atumiki ake, akhale atsogoleri pakati pathu. Ndipo lero akutiwuza kuti inuyo ndine ndife anthu osankhidwa, monga momwe tikumvera mawu athu oyamba tsiku la lero, kuti Mulungu anasankha anthu ena pakati pawo kuti athe kukhala anthu othandiza anzawo, ndi kukhala zida zenizeni zobweretsa anthu amene akukhulupirira Mulungu pafupi ndi Mulungu pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ife udindo umene Mulungu watipatsa tiwukire moyenerera. Tikamawerenga buku la mneneri Yesaya, timamva za atumiki anayi ozunzika, the 4 suffering servants of Yahweh, amene asankhidwa pakati pa anthu kuti agwire ntchito yobweretsa anthu kwa Mulungu. Ndipo anthu angati amene wawo adazunzika ndi anthu amene ankawatumikira kuti kumapeto kwa zonse anthu afike pafupi ndi Ambuye Mulungu. Koma Mulungu atumiki ake wasanawasiye choncho, anakhala nawo pafupi, anawalimbikitsa kuti asataye mtima pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ifeyonso pamene tamva mawu athu a tsiku la lero kuchokera mu mutu 49 mu buku limene la mneneri Yesaya, Mulungu akutilimbikitsa kuti pamene tikumana ndi mavuto osiyanasiyana, zokhoma zosiyanasiyana, pamene tikuwatumikira anthu amene Mulungu watisankha kuti tiatumikire, kandi ife makolo mwina ana athu amatisausa, kandi azathu amatisausa, kandi ife ansembe, kandi ife asisteri, kandi ife agulupa, kapena ndife atsogoleri a mpingo, kapena tili ndi udindo osiyanasiyana kuntchito, anthu amativutisa munjira zosiyanasiyana, tisataye mtima. It is God who has chosen us to be in that position,
to be in those positions, and God knows how best to defend us, to protect us, so that at the end of the day, ife tisakhale anthu otaya mtima. Tikuyenera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kukumbukira kuti ntchitoyi si yathu, ntchito ndi Ambuye Mulungu, ndipo tigwire mokhulupirika monga Mulungu yakufunira, ngakhale tikumane ndi zovuta zokhoma zosiyanasiyana. Kwa Mulunguyo azakhala nafe, Mulungu azatiteteza. Chifukwa kuti kunena kuti ndidakusunga ndipo ndidakusandutsa kuti ukhale chipangano kwa anthu. Mulunguyo azatisunga ndipo tizakhalabe chipangano kwa anthu munjira zosiyanasiyana, chifukwa ndife osankhidwa ake apadera a Ambuye Mulungu. Muthenga wabwino tsiku la lero, Ambuye Yesu akutikumbutsa kuti pali mgwirizano pakati pa iwowa ndi Mulungu Atate. There is unity between God the Father, God the Son. And we also know there is unity between God the Father, God the Son, including the Holy Spirit. So mwa atatu amene wawa amagwirira ntchito limodzi. Ndiye Ambuye Yesu akunena kuti palibe chimene iwo angathe kuchita mwa iwo okha popanda Atate. Ntchito imene Mulungu amayigwira iwonso amagwiranso chimodzimodzi. Ndipo Ambuye Yesu akutiphunzitsa kunena kuti anatumidwa pano pa dziko lapansi kuti azathandize mtundu wa ifeyo anthu kuchita zimene Mulungu akufuna. Ndipo Mulungu anapasa udindo oweruza zosiyanasiyana pano pa dziko lapansi. Choncho chiweruzo cha Ambuye Yesu ndi chiweruzo cha Ambuye Mulungu. Ndipo wina aliyense amene akumvera Ambuye Yesu ndi kuti akumveranso Mulungu. Wina aliyense amene akulemekeza Ambuye Yesu ndi kuti akulemekezanso Mulungu Atate. Choncho Ambuye Yesu amasindikiza kunena kuti anthu azindikire zimenezi. Tikuona kuti anthu awa anakwiya kwambiri, ndipo fasa amamvetsa amatenga Ambuye Yesu ngati munthu wamba, kutero kamanena kuti akunyoza komanso akupepusa mphamvu ya Ambuye Mulungu, chifukwa iye akuziyerekeza ndi Ambuye Mulungu. Koma Ambuye Yesu anatsimikizirabe kunena kuti iyeyo ndi mwana wa Mulungu, wachokera kwa Ambuye Mulungu, wafumira kwa Ambuye Mulungu, ndipo zimene akupangazo zimene Mulungu anakachita anakhatu afika pa dziko lapansi kuti anthu amene wawo amukhulupirire. Tikudziwa kuti kumapeto kwa uthenga wangati umenewo anthu angapo anamukhulupirira Yesu Khristu malingana ndi zimene iye ankanena. Koma panali anthu awiri atatu amene sanakhulupirire, ndipo ena mwa iwo anali akuluakulu amene ankalamulira nthawi ngati imeneyo, sanafune kuti amukhulupirire Yesu Khristu. Ndipo Yesu Khristu akutiwuza apa kunena kuti amene ali gwero la moyo ndi Mulungu, ndipo Ambuye Yesu aso ndi gwero la moyo osatha. Kunena kuti pamene ifeyo takhazika mwa Ambuye Yesu, pamene ife takhazika mwa Ambuye Mulungu, we are getting the source of life itself. Ndi kuti ifeyo tizakhala anthu amoyo pa dziko lino lapansi, ndipo ngoyembekezera chabe. Koma moyo wathu weniweni, malo athu enieni ali kumene kumakhala Mulungu Atate, Mulungu Mwana komanso Mulungu Mzimu Woyera. Choncho tikakhazikika mwa Ambuye Yesu, ndiye kuti ifeyo tikupeza moyo weniweni umene tinali kukhala nawo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ambuye Yesu akuti sangathe kupanga chinthu pawokha. Chilichonse chimene amachichita kudzera mwa Mulungu Atate. Chimene Ambuye Yesu achichita, Mulungu Atatenso achitanso chimodzimodzi. Ndiye ifeyo tikuyenera kuzindikira kuti pamene moyo wathu ukupanga reflect moyo wa Ambuye Yesu, ndiye kuti ifeyonso tikukwanirisa zimene Mulungu amafuna kuti tikwanirise. Chifukwa ngati Ambuye Yesu akuchita zimene Mulungu akufuna, ndiye kuti ife tikumachita zimene Ambuye Yesu atiuza, ndiye kuti ife tikukwanirisa zolinga za Ambuye Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiyeni tipemphere lero Lachitatu pa 2 April, Mulungu atithandize poyambirira kuzindikira kuti tasankhidwa ndi Ambuye Mulungu kugwira ntchito yake, ndipo tigwire ntchito imene imodzipereka. Pamene tikukumana ndi mavuto, Mulungu sazatisiya tokha, azakhala nafe ndi kutiteteza, kuti tithe kubweretsa mbumba yambiri pamaso pa Ambuye Mulungu, mbumba ya anthu otayika osiyanasiyana pamaso pa Ambuye Mulungu. Kandi ana athu, kandi akazi athu, kandi amuna athu, ndi ntchito imene tikuyenera kuti tiyigwire. Kandi anzathu akuntchito, kandi anzathu ocheza nawo, ndi ntchito imene tikuyenera kuti tiyigwire. Iwo aja abwere pafupi ndi Ambuye Mulungu, osakhala ife tokha ayi, koma tiwathandizire amvetse bwinobwino. Chifukwa ndi udindo umene Mulungu watipatsa kuti tibweretse nkhosa zotayika, anthu amene sakufuna kuchita zimene Mulungu akufuna, akhale pafupi ndi Ambuye Mulungu. Ndipo tizindikire kuti pamene tikupanga za Ambuye Yesu, ndiye tikupanga za Ambuye Mulungu. Pamene tikulemekeza Ambuye Yesu, tikulemekeza Mulungu. Pamene tikumvera Ambuye Yesu, ndiye tikumveranso Ambuye Yesu. Ndipo izi tizichite chifukwa Ambuye Yesu ali pakati pathu kuyimirira Mulungu Atate. Tipemphere. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tithandizeni kusunga mawu anu nthawi zonse, kuzindikira kuti mwatisankha ndinu kuti tigwire ntchito yanu, ndipo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tizilimbikira kuchita kufuna kwanu, pomvera Ambuye Yesu komanso pokhulupirira Ambuye Yesu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu